Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odi Boy for UDP 100%. Ali niŋ baara, ŋa ali kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ diimaalu la, aniŋ ali batumoo tumondiŋ to. Ali niŋ ali baadimmaa lem, Alhaji Jikiba Toure. M bi naa diyaamu la moo danta n na kuwo la kotenke, m maŋ bandi i la kuwolu fo la foloo. Bari niŋ kuu mu, m maŋ a dati foloo. Gambiya diŋolu, Gambiya fondinkewolu, ali si ali hakkiloo tu ɲiŋ moo saboolu to baake, moolu minnu ye a loŋ ko n ka naa wolu la toolu fo ali ye kotenke. Miŋ be dendiŋ Sidi Njai la, miŋ be dendiŋ Mamadu Sabally la, miŋ be dendiŋ Amadu Jite la. Janniŋ m be duŋ na ɲiŋ moolu la kuwo kono kotenke, ŋa kontondiroo samba Odi Boy faŋo kaŋ, Ibrahima Jallow, Nene Moji, Baba Moji, Dingel Bonata. Ŋa m baariŋ musoolu kontoŋ, Tamara Ba, Madam Sonko, ŋa i kontoŋ UK, Lady B, m maŋ ɲina i la, ŋa i kontoŋ, ŋa i niŋ baara. Sirifo Manjaŋ, ŋa i kontoŋ baake, Umar Sano, ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ moo koteŋ toomaalu, minnu ka tara social media suuto tili, i ko Gambia la kuwo le suula. Yoo, n si naa kotenke ŋa duŋ ɲiŋ kuwolu kono, wo lemu kuu jumaa ti, temboo tumoo la miŋ na, moolu miŋ ɲanta ke la saama alifaalu ti, i be moolu la bankoolu tiɲaa kaŋ, i ka a tinna ko bankoo diŋolu ka ɲoo koŋ, i buka ɲoo koŋ reason kaŋ. Jumaa le ka a tinna, jumaa le a tinna bankoo diŋolu ka ɲoo koŋ? Sidi Njai, Mamadu Sabally, Amadu Jite. Nduŋ ɲiŋ Sidi Njai, wo buka Kuraanoo quote baake, a buka Kuraanoo fo baake. Bari Mamadu Sabally ka Kuraanoo fo baake, Amadu Jite fanaŋ, a fanaŋ ka Kuraanoo fo le baake, i moo fuloo. Bari m bi naa kuma fo la ɲiŋ la kuwo to. Temboo tumoo la miŋ na, Amadu Jite ye kumakaŋolu fo miŋ be dendiŋ President Barrow la. Temboo tumoo la miŋ na Barrow ko moolu be diaspora la minnu ye a loŋ ko hani kabii i maŋ koridaa soto noo. A ko President Barrow ɲanta maŋ la wo kumoo fo la le. Amadu Jite ɲiŋ kumakaŋolu bee fo le. A maŋ naa daŋ wo la, kabiriŋ temboo tumoo la miŋ na a loota, a ye independent moolu dankeneyandi ɲiŋ na le ko a nanata laa la President Barrow kaŋ. A ye wo le fo moolu ye. A ye wo le fo independentolu ye ko, nte Amadu Jite, nte laa la President Barrow kaŋ up to my dead body. Amadu Jite la ɲiŋ kumakaŋolu bee fo kew. A ko nduŋ a ye keloo noonoo siifaa wo siifaa noo, a be a ke la Barrow la le, aniŋ Barrow la musoo, a ye feere wo feere kuruŋo landi, a be a landi la jee. Ŋa a fo ali ye, Amadu Jite, a be poosoo le nooma baŋ, fo a be bankoo la bondoo le nooma? Amadu Jite, bankoo la hakkoo le be i la, Amadu Jite. I niŋ President Barrow, ali maŋ ke kiliŋo ti. Kaatuŋ bankoo maŋ President Barrow karandi, bari bankoo le fanaŋ ka President Barrow joo. Bari ite pour i ye kaati, i ye baraka, i ye londoo soto, bii i ye miŋ soto, fo i ka loo noo i ko i la fakiyaamaaniyaa la, bankoo la naamoo le ye i karandi, sila Ala la. Bankoo la naamoo wo le ye i karandi. Ite ɲanta ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye loyal bankoo ye, but i maŋ ɲaŋ na ko Barrow, i maŋ loyal wo ye at all. You don't even love Barrow. You are just pretending. You are a pretender. Billah, wallah, Amadu Jite is a pretender. He doesn't even love Barrow. Amadu Jite is a pretender. Amadu Jite, a ɲanta loyal la bankoo le, a ye dookuwo ke bankoo ye, kaatuŋ bankoo diŋolu leŋ Amadu Jite karandi, fo bii a ye londoo miŋ soto. Bankoo la naamoo la hakkoo, nte bankoo la hakkoo maŋ, i la naamoo maŋ nte karandi. Bari ite Gambia deenaanoolu minnu bee ka naa wuluu, i bee la naamoo, wo le ye ite karandi. Mamadu Sabally fanaŋ, wo fanaŋ ɲaama. He is a pretender. A ko Barrow ye taa hell, jumaa le ka ɲiŋ fo? Mamadu Sabally. He even, there was a time, a ka President Barrow faŋo neŋ ne. A ka President Barrow faŋo neŋ ne. Fo a ka a fo ko i ye muŋ kuu la noo jee? Hey, ali tooɲaa fo ali niŋ Ala ye diyaa. Ali ka Qur'aanolu quote, Ala ka a fo, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Ntelu bee mu Ala taa le ti, m bee be muru la ka taa Ala kaŋ ne. Nduŋ m bota bankoo le bala. Nduŋ m be muru la bankoolu to. Nduŋ m be wuli la bankoo le fanaŋ kono, alkiyaama loo luŋo. يوم تبلى السرائر. إن الله عليم بذات الصدور. Ala ye a loŋ ne muŋ ne be ali sondomoolu kono. Ali maŋ Barrow kanu. Atelu moo kuruŋ baalu le ti. You people don't love President Barrow. You people are pretender. Atelu mu pretender le ti, bari ali maŋ President Barrow kanu. Ahmad Jite, fenke, Sidi Njie, Mamat Sabally. Ali maŋ Barrow kanu. You people, I swear to God, and Allah can be my witness. Ali maŋ President can be my witness. Ali maŋ President Barrow kanu. You people don't love President Barrow. President Barrow la downfall, ali lafita wo le la. Nuŋ ali ye wo ke le already. Because right now, 2026 niŋ a siita, Ahmad Jite, Sidi Njie, Mamat Sabally, niŋ ɲilu ko, m be loo la APRC tooyaa la, n te loo la NPP tooyaa la, temboo tumoo la miŋ na karte fayoo sutiyaata naŋ, President Barrow be a buloo kiŋ na. President Barrow, i be lafi la ka muru jumaa kaŋ? Wo le i la political party ti. I la political party jumaa? Wo le United Democratic Party ti. Muru i la political party to, janniŋ ɲilu be i nimisandi la, i be i buloo kiŋ na. Niŋ wo nte, you gonna regret it. I swear to God, President Barrow, if not, day comes, you gonna regret it. I be a regret la le. Nduŋ i be i la two fingersolu buloo la together. I swear to God, i be i la fingersolu buloo la le. President Barrow, Mamat Sabally kumoo miŋ bee fo, cew. A ko, fenke, Ismaila Ceesay. I ye a faamu le? A ye muŋ ne fo Ismaila Ceesay la kuwo to? Haa. A ko niŋ kabaa selelaa ye miŋ neenee, miŋ ka sele kabaa santo, niŋ wo ye miŋ neenee, hani toole wo le faŋo fisiyaata i ti. Barrow, niŋ toole wo fisiyaata moo ti, that's mean ko toole wo le fisiyaata ite Barrow ti. That's he mean. Mamat Sabally miŋ mean, wo leŋ ko toole wo, kabaa santo selelaa, niŋ wo ye miŋ neenee, toole wo le faŋo fisiyaata i ti. It's a big insult to you, President Barrow. Billah, wallah, tallah. The man, he doesn't love you. He doesn't even like you. He doesn't even like you at all, President Barrow. I know what I'm telling you. Comme moolu be 2024 le kono, 2025 ka naa 2026. Barrow, i be realize la le, Alhaji Ba Touré ka muŋ ne fo i ye. President Barrow, be very careful about these three people. I keekuu ɲiŋ moo saboolu to. Ɲiŋ moo saboolu, niŋ i ye i niyo landi dulaa je, i be a taa la le. Because of why? President, they don't love you. They are just smiling on your face. Because muŋ ne, ite miŋ mu Gambia president ti, and they want something from you, and they can have that something from you without smiling on your face. That they are, you know, that they are doing. I ka naa le i ka muɲu i ɲaa koto, i ye a loŋ ko President Barrow i te feŋ soto noo la ite bulu, niŋ i maŋ muɲu i ɲaa koto, i be buloolu kosi la i ye, i be i neŋolu bondi la, i be a kiŋ na karatantaŋolu la, i be i neŋolu ɲimi la. They don't love you, President Barrow. Be very careful. I la musoolu be a fo la i ye ne. Famata Ba Barrow, a be a fo la i ye ne. Sajo Mballow, a be a fo la i ye ne. I baa Juma Jallow fo ɲaadii, a be a fo la i ye ne. Moo wo moo ye i kanu, i bee be a fo la i ye, ɲiŋ moo saboolu, i maŋ i kanu. Ɲiŋ moo saboolu, kunuŋ na update o to. Ɲiŋ moo saboolu, Mamat Sabally, Ahmad Jite, Sidi Njie, ɲiŋ moo saboolu bankoo la naamoo le karandi, bari itelu ka a je ko Yaya Jammeh le karandi. Yaya Jammeh ɲiŋ kuruyaa niŋ tappaleyaa niŋ bandiyaa niŋ ka moolu la naafuloolu bee suuɲaa, ka moolu faa, ka moolu seeni, ka moolu soroŋ. I ye a je le ka Yaya Jammeh attack, even one audio? No, i ka jumaa le attack nuŋ? You, President Barrow, i ka jumaa le attack nuŋ? I la party leader, la Honorable Ousainou Kunda Darboe. Ousainou ye jumaa le buutee jaŋ? Ousainou ye jumaa le soroŋ jaŋ? Ousainou ye jumaa le faa faa jaŋ? Ousainou ye jumaa le faa buutee jaŋ? Bari a juubee to, system o bee be corrupting. Moolu minnu ye moolu faa, moolu minnu ye moolu faa, TRRC recommendation o naata. I naata ka Mamat Sabally moyi le, even one audio a bondi. Deyda Hydara wolu la saayaa, i naata ka a moyi le, Mamat Sabally ka a fo. Solo Sandeng wolu la saayaa, i naata ka a moyi le, Mamat Sabally ka a fo. No, he is not gonna mention that. Because muŋ ne, a be kuu le kono, a be game le play kaŋ. Moolu maŋ miŋ loŋ a to ever since. Nte buka faniyaa fo moo ye, n ka tooɲaa fo moo le. I don't give a damn. N buka faniyaa fo moo ye, tooɲaa niŋ diŋo n ka wo le fo i ye. President Barrow, be very careful about these three people. I know what I'm telling you. Sidi Njie, a ye moolu threaten ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu faŋolu buka taa noo marsewo to. Wo tiloolu kono, daaye kontoŋolu faŋolu buka jonki noo a ɲaama. Nduga feŋolu buka soto noo a ɲaama. Moolu maŋ haaɲi ka taa waafiroo la. Moolu ye i yoolendi ŋa i samba Senegal, ite President Barrow. Wo niŋ Jammeh, former President Yahya Jammeh, miŋ naa bota jaŋ, aniŋ Yahya Jammeh taata. Kari jeluŋ? Sidi Njie Bah, Guinée Équatoriale. Aniŋ Yahya Jammeh muŋ ne kacaa, you don't know nothing about it. Yahya Jammeh niŋ Mama Sabally ka muŋ ne fo, you don't know nothing about it. Yahya Jammeh niŋ Ahmad Jite ka muŋ ne fo, you don't know nothing about it. Nduŋ Yahya Jammeh, a ka ɲiŋ fo le. Yahya Jammeh, he doesn't love you. I swear to God, he doesn't love you. Yahya Jammeh a koyindi ite faŋo ma le. Ko a maŋ i kanu. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna kabiriŋ Yahya Jammeh wo fo, muŋ ne ye a tinna ɲinnu maŋ finti ka Yahya Jammeh attack? No, they are not gonna do it for you because they love Yahya Jammeh more than you and they appreciated Yahya Jammeh more than you, President Barrow. Wake up. Listen to my audios and you wake up. Billahi, wallahi, tallahi, President Barrow, I don't want you to regret in your life. I don't want you to regret in your life. But if you don't careful, you're gonna regret it and you're gonna blow your fingers. Billahi, wallahi, tallahi, I know what I'm telling you. President Barrow, these people don't love you. Like, I will give you an example. Moo ka tara jee le, a ka a fo moo ye ko, bo naŋ ɲiŋ buŋ kono. I be i faa la ɲiŋ buŋ kono, finti naŋ. A ka tara siiriŋ, no, hee, feŋ te ke la. I be i faa la jee ne, labaŋo, moo ka a daani le fo a ka kumboo. Naa naŋ, niŋ i ye i laa jee, i be i faa la le. A ka a fo no, moo te n faa la. Moo miŋ ka tara ka a kandandi, comme Ala taa koolaa, Ala ye miŋ naati puru a ye ke a la kandoo ti, puru a ye a bondi masiiboo kono. Wo ka taa le fo a ka kumboo, a ka diyaamu moo ye, moo ɲiŋ buka a la kumoo je noo. Because of why? I ka miŋ fo i ye. Because of why? I ka i ɲaatiliŋ United Democratic Party la. I naata ke je le ka i ɲaatiliŋ Yahya Jammeh la. President Barrow, wake up. Yahya Jammeh insult you how many times? Yahya Jammeh ye i neŋ siiɲaa jelu? A ko a niŋ Darboe UDP ye kafu, wo le fisiyaata a niŋ President Barrow ye kafu wo faloo. It's a very big insult. Niŋ i ye wo fo, even tubaaboolu la luwaa to, wo kiitiyo ka moo muta le. I ye moo bondi a la hadamadinyaa to, i ka a ke beeyaŋo ti. Luwaa faŋo ka moo muta wo la le. So, wolu la leader, i nene maŋ a moyi i ye kuma fo a ma, President Barrow. I ka a fo jumaa le ma? UDP nkoolu. UDP nkoolu ye jumaa le faa jaŋ? UDP nkoolu ye jumaa la soomuroo le jaŋ? UDP nkoolu ye jumaa le buutee fo a baramata i bulu? UDP nkoolu ye jumaa le soroŋ kasoo kono? UDP nkoolu ye muŋ ne ke? Bari i la problemoo bee UDP, Ousainou Darboe, UDP, i ye wo le fanaŋ put in your mind. President Barrow, be very careful. I know what I'm telling you. Nte maŋ ke politician o ti miŋ ka moo neenee. President Barrow, ɲiŋ moo saboolu, itelu le ye a tinna Gambia three quarter bee koŋ. Muŋ ne keta? I ka i dundi kuu le to miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a ke Gambia be koŋ na le. Nduŋ trust me, i ye a miira ko niŋ ɲiŋ moo saboolu laata ɲoo kaŋ, you gonna win. But you are not gonna win, President Barrow. I know what I'm telling you. 2026, ɲinnu be i jamfaa la le. They're gonna let you down. Please wake up, President Barrow. I know what I'm telling you. Listen to my audios and you be very careful. Ɲiŋ moo saboolu. La ilaha illallah. You don't know. President, don't joke with these three people. Don't joke with them. Ɲiŋ moo saboolu bee, minnu ye miniŋ miniŋ, they love Yaya Jammeh more than you, and they like Yaya Jammeh more than you, and they honor Yaya Jammeh more than you, and they respect Yaya Jammeh more than you. I nene ka i la audio moyi le against Yaya Jammeh? No. I nene ka i la audio moyi le baŋ against President Jammeh? No. But i ka muŋ ne moyi? Darboe, Darboe. Ousainou Darboe, Ousainou Darboe. Talib Yankuba. I ka ɲiŋ dammaa le moyi. Aniŋ UDP. For these are the only people in this country. Justice maŋ taama noo. Balafiriŋo niŋ tilimbaliyaa niŋ tajirinteyaa minnu bee keta jaŋ, a bee maŋ taama noo. President Barrow, Fatoumata Bah Barrow, diyaamu i keemaa ye. I know what I'm telling him. Diyaamu i keemaa, Sadio Mballow. It's time, diyaamu i keemaa ye. Ɲiŋ moo saboolu, i ye feeroolu miŋ landi, i ye feeroolu miŋ siti, kabiriŋ ɲiŋ taata, a tondi Sidi Njie taata Guinée Équatoriale. Sanji jelu Sidi Njai bi jee? Kari jelu ye Sidi Njai niŋ Yaya Jammeh baŋ ɲoo kaŋ? Barrow, be very careful. Be very careful. I keekuu. Wallahi. Si, Sidi Njai ko, nte mu NPP supporter le ti. I ye a loŋ ŋa a fo i ye ne, i maŋ moo moyi miŋ ka a fo Sidi Njai ko, i ye APRC jamfaa le. I ye wo moo moyi le. Hani, Barrow ɲiŋ presidentyaa siiraŋo, i be ke la la fo presidentyaa siiraŋo murundaŋ kotenke APRC. Trust me. And you're gonna regret it. And you're gonna realize all of these things I'm telling you. All of these things I'm telling you right now, if you don't careful, day comes, by the grace of the Lord, you're gonna realize all of these things, and that time it will be too late for you, President Barrow. I know. I te fee i la politikoo kana semboo le soto. No, i la politikoo te semboo soto noo. I la politikoo i be a damage la i bulu le. I ye a damage le. President Barrow, niŋ i ye i niyo landi dulaa jee, i be a taa la le. Miŋ ye i la musu fuloolu kuyandi. Ka a fo ko haa, Fatoumata Bah Barrow ko n kana maayikoo muta Sadio Mballo ye. Miŋ ye wo kumoolu fo ka i la musoolu kuyandi. Minnu ka a fo ko President Barrow, niŋ moo woo moo kabaa seleta a ye miŋ neenee, toolee wo le faŋo fisiyaata ite ti. Oh, it's a very big insult. I ye a loŋ ne ko itelu le be ite neenee kaŋ, President Barrow, but itelu ye a loŋ ne ko ite maŋ itelu neenee. Kabiriŋ Momodou Sabally naata fo saayiŋ, fo i ye a moyi le a ka diyaamu bankoo la kuwo la, economic la karoo la, aniŋ kuu koteŋolu? No, because of why? A te fee a be ite neenee kaŋ ne, so therefore, ite si good position o dii a la, ate ye taa a la haajoo la, waraŋ i ye a ke ambassador ti. Comme Amat Jiteh ye miŋ fo a la audio to, President Barrow ye Momodou Sabally like video to. I know what I'm telling you. Be very careful, President Barrow. Ɲiŋ moo saboolu dammaa maŋ tara Gambia. Moolu be Gambia le minnu capable ta, minnu ye londoo soto ɲiŋ ti. Moolu be Gambia le minnu truthful ta, minnu honest ta, minnu tambita ɲiŋ ti. Moolu be Gambia le minnu ye a loŋ ko tooɲaa moolu le, minnu tambita ɲiŋ ti. Moolu be Gambia le minnu ye a loŋ ko i kewuyaata, i ye duniyaa taaɲaa loŋ, minnu tambita ɲiŋ moo saboolu ti. But Gambia, moolu miŋ ka ɲiŋ mantooro siifaa ke, waati-waatinkoolu le si ka. N na bankoo bi taa noo ɲaadii le? N na bankoo te taa noo. Niŋ miŋ wulita, i ye President Barrow, i ye a against, a diyaata ite ye ɲaameŋ, pour wo ye position o dii i la, niŋ a ye position o dii i la, i ye i deyi. President Barrow, i ɲanta a loŋ na wo le to, ɲinnu buka tara ka diyaamu nuŋ the interest of the country la. But ɲinnu ka diyaamu nuŋ the interest of their pocket. I ka diyaamu wo le la. I ka diyaamu their pocket la le. Ala ye ɲiŋ fo Qur'aanoo ko, a ko, إنه لحب الخير لشديد. Hadamadiŋo lafita naafuloo ɲaameŋ, a jawuyaata baake le. Kodoo, الخير في هذه الآية المال, naafuloo. Hadamadiŋo lafita a la baake le. A ka jari hadamadiŋo ye kuwo bee la cew. Ɲiŋ moolu, President Barrow, i keekuu i to. Billahi, i keekuu ɲiŋ moo saboolu to. Kabiriŋ election o keta West Coast, a juubee de. Independentolu minnu be ko i ka Jiteh le faasaa. Bii niŋ Jiteh taata nuŋ, niŋ a ye siiraŋo win nuŋ, chairman election niŋ a ye a win nuŋ, a niŋ ali la siiraŋo be cross carpet la le, a ye taa NPP. So niŋ wo keta, moolu minnu ye kartoo fayi independentolu ye, i ɲaa ye political party le je, wo to ali i keekuu, ali ka ali la kartoo dii miŋ na. Nduŋ ŋa a fo le, keebaa doo bi jee i ka a fo a ye Sana Sisaawo. A ye ɲiŋ fo a ye ne, a ko a ye ko Jiteh, nte independent o, niŋ i ye a je le kuwo maŋ diyaa n ye, n na bitika bundaa daa la. A ko a ye ko, kaatu niŋ i gaɲeeta, i ye siiraŋo gaɲee, i niŋ siiraŋo ka taa le. I niŋ siiraŋo ka taa le. Niŋ moolu ye political party olu je, i ye wo bee tu jee pour ite ke independent o ti, i niŋ moolu la siiraŋo ka taa. Wo to ɲiŋ moolu maŋ ke tooɲaa moo ti. Ɲiŋ moolu maŋ honest. Ɲiŋ moolu, nduŋ Ala lafita tooɲaa moolu la. Ala lafita moolu la miŋ ka tiliŋ. Bari ɲiŋ moolu maŋ tiliŋ. President Barrow, trust me, i la activities olu, i juubeeta i bi naa a ke la ɲaameŋ. Saayiŋ itelu moo saboolu, hani ali la political party o, i bi naa a muta la ko itelu baa niŋ faa wo le taa mu political party o ti. Nte le wuloo ye ɲiŋ fo i ye. President Barrow, if you don't go back to your political party, i ye i la political career start daameŋ to, you gonna blow your two fingers as soon as possible. Billahi, you gonna realize all of these things I'm telling you. Be very careful about these people. They don't love you. They are your enemy. Nduŋ waati wo waati, i be kuu le ke la pour bankoo diŋolu ka kamfee i kaŋ. I ye a je le, i ye a loŋ ko saayiŋ, I ko ite ka ite le faasaa, i ka moolu cokaasi. Niŋ i ye i cokaasi, moolu fanaŋ ka ite President Barrow neŋ. Caused by who? Itelu. Because Ala ka a fo moolu ye ne ko, ali kana kaafiroolu la jalaŋolu neŋ. Niŋ ali ye kaafiroolu la jalaŋo neŋ, i banta Ala le neŋ na. A ka wo le fo misilimoolu ye. Ali kana jalaŋolu neŋ, niŋ ali ye jalaŋo neŋ, i banta Ala neŋ na le. So niŋ i ye jalaŋo neŋ, niŋ i ye Ala neŋ, jumaa le Ala neŋ? Ite miŋ ye jalaŋo neŋ. So ɲiŋ moolu, i ka naa le, i ka n na political party leader juubee ka a neŋ, ka n na political moolu juubee ka i neŋ, ka kumoolu tiliŋ i la, puru niŋ UDP nkoolu kamfaata, wolu fanaŋ ye Barrow neŋ, puru moolu si Barrow koŋ noo ɲaameŋ. I be wo game-o le play kaŋ. So niŋ wo keta already, niŋ 2026 siita, i ye loo i faŋo ye, President Barrow ye a buloo buloo, a ye kiŋ, a lafita le ka naa UDP, a te naa noo UDP, ɲiŋ le naa muru, i ye i la patiyo fara. I ko itelu muruta back to their political party. Be very careful, President Barrow. Ka moolu bee kontoŋ, ka moolu bee tentu, ka moolu bee jayi. N be kumakaŋolu daŋ na jaŋ. Ali la albaadimaa Alhaji Keba Touray, ali la ɲiŋ audio lamoyi kendeke, ali ye a janjaŋ Gambia tonkoŋ naanoolu. President Barrow ɲanta hakiloo tu la le. A ɲanta hakiloo tu la le. Ala baraka baake.